Shalom, shalom. Paix et grâce. J'espère que vous allez bien. Alors ce soir, nous allons parler du quinqueliba. Et je vais plus m'adresser aux mamans. Voilà. Donc, le quinqueliba, c'est une fleur, je peux dire, qui se trouve dans la nature. C'est Dieu qui crée. Voilà. Donc, n'ayez pas vous étonner. Voilà, n'ayez pas avoir peur. Parce que vraiment, c'est une feuille qui fait beaucoup de choses dans le corps. Voilà. Donc, ce que je peux dire, c'est que il y a deux sortes de quinqueliba. Il y a un quinqueliba qui a vraiment des grosses feuilles. Voilà. Je n'ai pas eu le temps d'emmener pour vous montrer la différence, mais vous allez forcément connaître la différence. Voilà. Donc, ici, nous avons le quinqueliba aux petites feuilles. Voilà. Donc, la différence, c'est ça. Donc, ici, ce quinqueliba a des petites feuilles. Et je sais qu'il y a beaucoup de mamans qui peuvent se retrouver facilement. Voilà. C'est ça, le quinqueliba à petites feuilles. Donc, ce quinqueliba-là, on peut trouver facilement dans des endroits où il y a peut-être il y a de l'eau et voilà quoi. Donc, c'est pas compliqué. Voilà. Donc, c'est ça le quinqueliba. Et le quinqueliba, ça nous apporte beaucoup de choses dans le corps. Surtout pour la toux. Voilà, la toux simple, la bronchite. Ça soigne également la fièvre typhoïde, le palu. Ça a aussi des parasites aussi. Voilà. Ça fait beaucoup de choses. Ça fait vraiment beaucoup de choses. Donc, il ne faut même pas avoir peur, c'est rien. Sinon, c'est très bon pour le corps. C'est très bon, c'est très bon. Voilà, donc, on peut aussi utiliser ça pour quelqu'un qui fait l'écoulement de ventre. Donc, vous pouvez utiliser ça, voilà, pour arrêter les écoulements de ventre. Voilà. Alors, je vais vous expliquer comment ça se prépare. Donc, ici, c'est mon quinqueliba que j'ai déjà bien lavé et décortiqué. J'ai enlevé les feuilles. Voilà, c'est là. Voilà. Ok, on va prendre une marmite. On va prendre une marmite. On va mettre de l'eau. Voilà. Déjà, de l'eau. Avant de mettre de l'eau, on va d'abord mettre les feuilles. Les feuilles de quinqueliba. On va prendre, on va mettre. Ça dépend. Voilà, ça dépend vraiment des feuilles que vous allez mettre dans la marmite. Et ce que je suis en train de faire, on n'a pas besoin de beaucoup. Donc, vous prenez un verre comme ça. Vous mettez de l'eau. Voilà. Juste pour mesurer. Donc, on met de l'eau. On va ajouter. Ça dépend. Donc, un verre et demi. Voilà. Un verre et demi. Voilà le quinqueliba dans de l'eau. Maintenant, on peut aussi utiliser ça avec des citrons. Voilà, des petits citrons de chez nous. Prenez juste des petits citrons, vous mettez à l'intérieur et vous faites cuire. Mais pour utiliser avec le citron, il faut c'est pour soigner la fièvre. Quand tu vois que tu fais des fortes fièvres, tu peux prendre ça, tu fais bouillir des citrons. Après, tu consommes. Ou bien, quand tu as la fièvre typhoïde ou le palu, voilà, tu utilises avec les citrons. Mais aujourd'hui, comme je disais, je vais plus m'appuyer sur la toux, voilà, des enfants, des adultes et la bronchite. Voilà. Donc, vous mettez votre quinqueliba dans la marmite avec un verre et demi. J'ai dit, ça dépend
de la quantité des feuilles que vous allez utiliser. Voilà, ça dépend de la quantité des feuilles que vous allez utiliser. Pour ma quantité, je n'ai pas besoin de beaucoup d'eau, juste 1,5 verre. Et là, pour donner un goût, et puis voilà, pour avoir plus d'efficacité, pour permettre aux enfants de prendre ça facilement également, nous allons utiliser les bonbons rouges. J'espère que vous connaissez bien ce bonbon. Hein? On prenait ça quand on était encore enfant, ce bonbon. Voilà, le bonbon rouge. Si j'ai dit ce bonbon. Voilà, ce bonbon rouge. Voilà, vous prenez juste ce bonbon. Pas d'autres bonbons, hein, juste ce bonbon. Alors, vous allez prendre le bonbon, vous allez mettre à l'intérieur. Voilà. Voilà. La quantité de mes feuilles, vous utilisez 3 bonbons avec 1,5 verre. Voilà. Donc, après, on va mettre au feu. Ça va cuire au moins 15 à 20 minutes. Voilà, 15 à 20 minutes. Alors, voilà. C'est déjà au feu. Ça a déjà fait pratiquement 15 minutes. Voilà. Ça a déjà pris la couleur. Est-ce que vous voyez? Ça a déjà fait plus de 15 minutes. Donc, on peut déjà arrêter. Voilà, on peut déjà arrêter. Voilà. Voilà. Ici, nous avons notre sirop au quinqueliba qui va vraiment détruire tout ce qu'il faut au niveau des poumons. Donc, là-dedans, nous trouvons le sirop enfin, antibiotique, l'antitoussif, là-dedans. Voilà, donc, c'est ça. Maintenant, je vais vous montrer. Je vais mettre ça dans un bol. Voilà. Voilà. Alors, voici mon sirop quinqueliba. Je peux trouver juste un endroit où je peux vraiment bien préserver ça. Voilà. Bien préservé. Voilà. Donc, je vais mettre mon sirop. Voilà. Et je referme. Voilà. Donc, c'est ça mon sirop. Le sirop de tout. Ou le sirop de bonchute. Donc, le sirop de quinqueliba. Voilà. C'est ça mon sirop. Et comment prendre ces sirops? Donc, avec les enfants, on peut prendre une cuillerée matin, midi et soir. Maintenant, pour les adultes, on peut prendre une cuillère à soupe 4 fois par jour. Voilà, 4 fois par jour. Les enfants, c'est 3 fois par jour. Les adultes, c'est 4 fois par jour. Donc, voilà, c'est ça, mon sirop au quinqueliba. Je vais goûter. Voilà. Voilà. Voici mon sirop que j'ai goûté. Et je vais donner aussi à mes enfants tout à l'heure. Voilà. Je vais les donner. C'est ça mon sirop au quinqueliba. Ok, merci. Que Dieu vous bénisse.